Askiki pantaqnitaki, kunjamas jikxatasipta, mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Jichhüruxa fútbol boliviano taypinxa, torneo clausura yant'äwixa 2 ukampiw qallantawayi. Ukhamïpanxa 24 arbitronakawa yatintayäta. Jupanakatakixa 2 ukaxa fútbol boliviano anatäwinak juk'amp sumaptayani. Jichha jayp'ux Real Santa Cruz tamaxa 3 gol ch'usaruwa Universitario tamar atipawayi. Niyasa taqpach golanakaxa Dorny Romero jupaw uchawayi. Nayrïrixa 12 k'atharuw purinxa. Ukat mäkirakiw payïrixa 15 k'athar puriwayi. Payïr pachanwa kimsir golax 73 k'athar penalat puriwayiraki. Ukhamaw Real Santa Cruz tamaxa atipawayi. Jichha armaxa ukhamarakiw Independiente Petroleroxa Universitario de Vinto tamamp anataskani. Uka anatäwixa 7 arum chikataniruwa Estadio Olímpico Patrian apasini. Barcelona tamaxa niy Leeds United tamamp Raphinha anatirxat mä amtar purxasmachiwa. Niyasa 60 millón euronak payllaspa. Ukaxa juk'at juk'at payllatäni. Kunatix Barcelonaxa kimsa kutinwa payllañ phuqhani. Ukat Raphinha anatirimpixa salario uka tuqit aruskipxarakiwa. Ukaxa sapa maraxa 6 millón euronakäniwa. Ukhamäsinxa aka anatirixa janiw Chelsea tamar sarkaniti. Ukham Gerard Romeroxa Gigantes ukan yatiyi. Martín Braithwaite anatiriruxa Barcelona tamaxa chan uskxiwa. Ukaxa 8 millón euronakawa. Aka anatirixa pasir temporadaxa 2 gol 7 anatäwinakan uchawayi. Jupaxa 31 maraniwa. 27 maran anatiri Clement Lenglet jupaxa Tottenham tamarjamakiw sarani. Sport tamatakixa jutir phaxsiwuruwa Barcelona tamat pristuni. Ukaxa mayt'atakiniwa kunatixa mä temporadatakikiwa. Sevilla tamamp PSV Eindhoven tamampixa Luuk de Jong anatirxat mä amtar purxapxiwa. PSV tamaxa 4 millón euronak payllani. Ukhamäsinxa Luuk de Jong jupaxa Toluco tamar janiw siwa. Kunatixa Europa tuqinwa anatañ muni. Ukham El Desmarque yatiyir tamaxa yatiyi. Manchester United tamaruxa Tyrell Malacia jupaw purispa. Aka anatirixa 22 maraniwa, Holanda markatawa. Jupaxa Feyenoord tamanwa anati. Aka anatirxat Manchester United tamaxa 15 millón euronak payllaspa. Kunjamachiniya. Mohamed Salah jupaxa machaq contrat Liverpool tamamp rexentawayi. Nayrïr contratopax jutir maraw tukt'ayxänxa. Jichhaxa 2025 marakamaw rexentawayi. Ukhamäsinxa Salah jupaxa Premier League yant'äwinwa jutir maranakax anataskani. Juventus tamaxa Matthijs de Ligt anatir mistunixa pä defensa contrataspa. Kunatixa de Ligt anatirixa Chelsea tamaruw sarxaspa. Juventus tamaxa aka anatirxat 110 millón euronak mayiskaraki. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntaw taqinitaki.